Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ambe malien bella jelenfo ina fo awre nyeba la chugum na jala. Ay jekulu munu ye logement sociaux soro ni wakati konona la. Aywa anfor la nyonga ka wuli dak ka wali nyimandonge ka nyesi anga autorité ma. Kerenkere la anga autorité fo. Nous le président de la transition, son excellence Assimi Goïta, en tant que gouvernement Bella Djeli. Aye nimbolinke, ka wale nyimandonke, l'ici bora le 9 février temeli, nous logements sociaux l'ici, nous y a bénéficiaire ouye. Kerenkere la ni bebadon a tete bougla. Aywa aniso jalen sirayambi, ka wale nyimandon, ka autorité fo. Ou ka lisi bolila sabula lisi ni sodia mun lasi an bénéficiaire ma tiena antisega fokasi adana wa ambu fu ula ku wala nyumando ka do ke transition ye ya rabbi ala kana ujugu sula ka do ke malidem belajele ala ka hamina ko belajele noya aywa o temelen ko ka boyi amilla ni jume ku fe amba nyunu fe logement sociaux kon dira nga a atobino no ye anga sega yelama anga sukono amba nyinu fe komi kalo barka mambagana no ye sungalo amba nyinu fe anga sega ta sungalo ka anga sukono ka do ke jamanai ka do ke transition ka bela jele wala nyimando aywa ambo de la yinike anga gouvernement kufo alisisa kufo ka segu kufo fana aywa odo ku on akila bi ka nyesi anga autorité ma ka nyefolu ku yoka aywa o ko fe amena kuma di ambalma musuma ambalma muso mun banchela ano kuma awre nyabala imagila ambalma muso banchela mo banchela mun lujura to be banchela jama be nula tonde be nula albi ame do wuke alkani sawabe ya ansere ambi ansere ya soko de la soko mina anye wasa soro chukudi ala barka an sababu nyuma mi transition Assimi Goïta anaka gouvernement ambu fo amu barkada anuga wali manke parce que wali man de ka an yew ka an jigitugu an sentanu ka an jigitugu setan yede an be de fleni an saka terrain sa kuma ta ka jo ne mi sigelen fleni ne be ka so nyini depuis 2004 fon fleur na bi ne be ka so nyini ne respecter segina de fleni buloni a bela jele flambulo de bisa ka kele fila saba nani duru woro wolonvla ni segina bisa ka mne ka wala depuis 2004 fobi ni na manye bi ne yo sosro transition klela ne bi ala foka ala barkada ka transition fo o ka baranyumana hal bi ala ku de ka baranyumana ni ame du an muso de do an de toro de loisel anandew an de nyanne do anandew ci do cew ye gwatige olu be bo mais muso de be sokona toro nyani an de kan ambe kle mayimo kola ambe shi mayimo kola loise toro na nyani na manye ala barkal ala na so no ya ne nani nyogona munu be ya anga chade munu ya soro lu biya munu ma soro biya munu ma na o de fena ka cha to nga cha mo bakele munu be to nkono abet saka be masaka ya soro mais nata la bela jeleme yansoro ambayi donc ame transition fo ka kewele nyumana u ya anjigitugu an don ye yatime deunde anya so nyini ka bina ambe vevial ama so soro ko de mo gam ye respisa sabana nani soro ku be so soro am jigi warola bela jelena na ama sega ama nyina kontra ka nyini ni ala be sanfe ala be na sababu nyuma kan donc o de tuni wati ni transition sera kana an jigitugo Assimi Goïta na ka gouvernement ambu fo ambu barkada alka barkado transition ina wallahi ambe sunogo wallahi transition ambe da ka sunogo koy soko ndronte ko chamande be mali koyna min kelmek am hakli sigi bibina ala transition barkal wallahi ambe ala fuka barkada kuni che ambe mi no fe 600 o te dowore soko de bana ni ala manye ala so no gayanyi o ka fere kesa teliala sungalo be nale wala sa anga sekata sungalo kata kan anga sokono do mina nyame ga fo konye bénéficiaire ne do be kashira ne balmo be kashira
tellement que y'a yen tɔɔrɔla sɛgɛnna ɲana cogo min soko la ko n ye so sɔrɔ a kɛra bɛɛ la ɲininka nisɔndiya fɛ bɛɛ kasira nisɔndiya kasi de don dɛ donc ne bɛ transition min na ni jɛkulu fɛn o fɛn jɔlen filɛ nin kɔfɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ transition fo nata minnu bɛ sen na u k'a teliya minnu fɛnɛ m'a sɔrɔ ka na ni sababu ɲuman ye min b'a tɛlɛ min b'a to olu fana b'u ka siyɔrɔ sɔrɔ ala k'o nɔgɔya an n'u bɛɛ lajɛlen ye donc an bɛ foli kɛ hali bi ala ka ko tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala ka barika don transition na ko Asimi Goyita ni ce ala ka gouvernement ko ni baraji ko ala k'u sara